Barô calon tunangan. I gob nyang ka ipeutamong beureukas bak KUA mantong bisa gagal, Yuni. Man peue lom calon tunangan, apalah arti barô calon, Yuni? Nyoe hai nyan bèk lé, Yuni. Untông kon kèe peurumoh pak nyan. Meunyo seumpat kèe peurumoh pak nyan, kah peusumpong keudeh lam pageue. Bah peue urusan? Phon ka gandeng pak jih. Ka lah takheun gandeng pak jih, mungken karap reubah, karap pingsan. Tapi mak Imam Maskur hana payah geugandeng-gandeng. Wah. Biasa wa nyoe teungoh pulik-pulik u. Bèk meunan, Yuni. Ilôn seulaku phon sayang kudeh kukah uku sayang teuh Yuni, sang hana lakoe lé bak kupike lagèe nyan. Paih kuselidiki, ternyata barô calon tunangan. Sang meusigram gohlom ibi meuh kadang. Kadang, nyan ka haba kadang. Cuman bèk lah Yuni lagèe nyan. Peumalèe-malèe nanggroe. Masalah jih enteuk ikalon lé awak-awak luwa, mas seluruh Indonesia ihujat kah, ék ka deungö? Ék ka deungö? Hai ék ka deungö, Yuni, beureutoh utak nyan teuk ka peugah bak Hotman Paris si Cut Bul ikheun keu kah. Sebab Hotman Paris hana buet laén, ka peutimang-peutimang kah mantong. Pala keu hai. Seubeutôi jih kah hana beungèh ku keu kah, lôn hana beungèh keu kah, Yuni. Cuma maksud jih bèk lah sampai troh lagèe nyan. Barô geupeugah lé Hotman Paris ini, kita sudah bersama. Phon hana geuneuk uem di pak nyan. Mai ka sabe ka peureubah roh. Meunyoe pakon han kajak lam lampôh soh. Nyoe pat bak u ka peusadeue roh keu ka klik hinan oh hék keu pakon. Ku pala ku ikei bèk lé lagèe lah Yuni na tinggai keu almarhum Joshua na cit tunangan igoe. Hana lagèe kah. Barô geupeugah haba ka klik. Almarhum mak Imam Maskur. Geuiem droe geutabah sabah. Nyan bèk sampai enteuk hana jadeh kah rata sagoe ureueng agam yai keu kah. Ho ka. Sang-sang cit lakoe keuh nyan. I gob dum janda ikeubah aneuk-aneuk lom. Ho ka jak kah? Ka keumawe yo, nyan rhot keulang krueng. Nyoe, hai bi, ponek. Nyang ka eu. Hai gob dum, hai dum kèe paléh. Hana troh keunan pih. Miseue teungoh berduka, miseue nyoe contoh peusoe-soe nauzubillah min zalik, meuninggai lakoe-lakoe kan. Hana pih roh. Bak bahô agam, pakon han tamita pageue-pageue ideh geuklik tu ideh beubeureutoh mata-mata. Nyoe, hai ka peumeu'ah ku Yuni boh, ka kukheun keu kah daripada ikheun lé awak nyoe. Awak nyoe cit ka ikheun keu kah sabe, mai lôn hai kukheun meulikot, kukheun meukeue-keue mantong. Jadi, kadang nyoe haba kadang-kadang cit hôi kah bak warta berita. Bèk lah lagèe nyan teuk ikeue Jokowi, Jokowi pih ka uem. Hai Cut Bul pajan cit lom. Hai kon pajan cit lom, ka hargai cit lah. Ureueng cit Imam Maskur. Dum ureueng cit Imam Maskur mantong hana dum lagèe nyan. Ikah nyang gohlom jeuet keu soe-soe kah? Wah, nampak kan ngon boh u tatiek bak muka. Man ka keuh lah, ka keuh yang sudah biarlah berlalu. Keu meunan Yuni, yang penting tetap tabah. Soe tu'oh ti kah meurumpok jenderal keu lakoe. Bèk lé susah-susah keu Yuni boh. Boh, ka keuh lah tameulakèe Imam Maskur beuluwah kubu. Nyoe ilôn kon iri, kon dengki, kon barang peue. Karena ilôn kuikuti kasus nyoe, ku eu sampai pajan. Ka, semoga dapat keadilan. Nyang bèk ka peugah lé kah gara-gara kah, klik, gok-gok ka beungèh keu kah. Dan han ék lé geuikuti cerita nyan. Gara-gara kah. Ka boh, kuat piléh boh-boh sidom lé kèe.